le k'awꞈ caˍ laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi, a nyi ve saˍ laꞈ ciˉ caꞈ ve teˇ tawn ha liˇ yuˬ laˬ shehˍ teˇ geh bon maˇ ve leh, ha shehˍ ve a naˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw chehˇ maˇ k'oˆ leh, yehˬ teˇ hpaˍ le a, Facebook hk'aw maˇ k'oˆ leh, g'a mawˬ ve, hk'aˬ htaˇ le leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ haꞈ piˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, bon yehˬ la leh saˍ laꞈ ngaˇ hehˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ciˉ caꞈ saˍ laꞈ ve loˇ laˬ ve hpu teˇ tawn ha teˇ geh bon maˇ ve leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo leh, tawˇ naˉ ve liꞈ, tawˇ naˉ ve liꞈ 31 lehˬ, hk'aˬ naˉ 31, hk'aˬ naˉ nyi 10 te leh 31 hk'a gaˬ awˬ tuˬ yaˇ-oˬ leh, awˬ htaˇ awˬ lawn maˇ k'ai ve yaˇ miˇ lehˬ, k'ai ve yaˇ miˇ, k'ai ve yaˇ miˇ htaꞈ hk'aˬ ma ca haꞈ jaˇ ve le. Chi hk'e ve yaˇ miˇ lehˬ, sehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hk'oˆ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ teˇ pawˆ kaꞈ haꞈ g'awˇ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e, yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ daꞈ ve kanˉ tiˉ te piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, hpa teˇ chiˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ hkuiˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, hk'aw law k'oˍ hk'aw hk'a shuˍ, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ-e leh caˇ tuˬ yuˬ hk'awꞈ veuˬ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ htaˇ kaꞈ tu leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon caˇ tuˬ gu ve yoˬ. Awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kanˉ hpehꞈ pehˍ piˇ leh te tcuh ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ ca nyi vuiˬ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ cawˬ taˍ ve hpu htaꞈ yuˬ tawˆ leh, a pehˉ miˇ hk'oˆ te ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, k'ai jaˇ ve yaˇ miˇ hpehꞈ leh, kanˉ te puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma cawˬ ve htaꞈ yawˇ shiˍ taˍ leh, mehˆ muiˉ naˉ htaˇ hk'a gaˬ kanˉ te puiˉ ve yoˬ. Yawˇ saˍ laˇ miˬ te leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpa te chiˇ ve yoˬ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, tanˇ piˇ ga piˇ puiˉ ve yoˬ. Vaˇ meuˇ k'a ve htawˇ, yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ pon a poˍ lehˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, hkawˇ zuhˆ hpu teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, daꞈ jaˇ ve veuꞈ kaˇ veuꞈ deh taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ htawˇ, awˬ meh cawˬ ve chaw hpehꞈ leh, venˇ awˬ hk'aw awˬ hoˉ awˬ na teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, ha leh haˍ piˇ caˆ teˇ hpaˍ te leh, taˇ kaˍ paˍ htaꞈ hawˇ puiˉ puiˉ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ g'aˇ iˍ leh shu yawˆ yan ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Yawˇ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'aw tawˇ nuˇ leh yaw puiˉ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, kanˉ te k'ai jaˇ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e nyi puiˉ ga puiˉ g'a ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve kaꞈ, nawˬ lehˬ yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh cheuˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'e awˬ na daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, heˍ puiˉ leh loˍ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve yaˇ miˇ lehˬ, chiˇ iˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ te puiˉ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Yawˇ lehˬ chiˇ mvuh g'uiˬ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'e taw yaˇ leh teˇ hpu chi teˇ taw leh, G'uiˬsha bon ha pa taw yaˇ nyi teˇ g'aˇ saˍ laꞈ awˬ yanˇ ha ve ha shaˍ ve na hk'e yaˇ teˇ hpaˍ ha ve awˬ g'aˇ pehˍ tuˬ awˬ yanˇ g'a shiˍ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ yaˇ-oˬ leh chi a meh, saˍ laꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ g'a shiˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha bon jaˇ, G'uiˬsha bon naˍ ve.